Halo, jadi di video kali ini aku bakalan membuat play squishy tag. Nah, play squishy tag ini aku kerjain sama Natalia Putri. Oh ya, jangan lupa untuk di like dan subscribe ke channel dia ya. Dan jangan lupa untuk di like, comment, share, dan subscribe ke channel aku. Jadi ini aku udah siapin di buku ada 10 tag. Nah, tuh ini bukunya, ini ada teman-teman. Sorry kalau berisik soalnya di situ ada orang lagi ngobrol. So daripada kalian penasaran, let's get started. Oke, jadi tag yang pertama itu squishy yang harganya mahal. Untuk itu kalau squishy yang harganya mahal aku pilih ini. Itu namanya bakery. Ini tagnya. Ini bakery. Squishy nggak terlalu slow sih, tapi ini baunya enak banget, baunya ya susu. Baunya enak banget guys, karena ini tuh harganya tuh ini harganya 700.000, tapi ada yang harganya yang paling mahal lagi harganya 2 juta. Ini tuh 700.000, aku beli di mall Transmart, mahal banget kan. Tapi yang harganya 2 juta itu aku di box yang khusus squishy yang harganya mahal. Untuk squishy yang bagus ya. Jadi aku beli ini juga mahal yang kedua ini. Oke guys, capture ya. Ayo fight. Oke, next tag yang kedua itu squishy yang harganya di atas 50, di atas bukan di bawah. Untuk squishy yang di atas harganya di atas 50 aku pilih ini guys, ini nih domba. Aduh, begel banget, tapi ini udah crack. Ini tuh harganya yang waktu nggak crack, ini harganya itu 70.000 karena di atas. Oh my god, lucu banget ini belakangnya. Ini next tag yang ketiga kalau nggak salah, ya 3, squishy yang termurah. Oke, untuk itu untuk squishy termurah aku pilih ini. Kayaknya squishy termurah aku itu ada berapa ya, ada 3 squishy deh. Ada berapa ya, coba. Ini box yang kecil tuh, box yang kecil ya. Squishy termurah aku itu ada squishy termurah aku itu ada berapa ya. Oh my god guys, squishy aku jatuh. Squishy aku jatuh. Oh sebentar ya, squishy. Jauh banget nih squishy termurah aku. Itu harganya 10.000. Ini aku beli di sekolah. Terus ini dia yang 5.000. Ini aku nggak tahu, tapi ini baunya enak banget dibanding yang ini. Terus yang ketiga ini mini love one, tapi ini udah botak karena aku udah pernah direndam yang waktu itu ya. Kalau kalian belum melihat rendam squishy aku, tolong dicek. Nah, ini nggak ada wanginya. Jadi 3 yang squishy termurah aku itu enakan yang ini. Oke, next yang ke 3 tuh
yang keempat, squishy yang harganya di atas 200.000. Untuk squishy yang harganya di atas 200.000, aku pilih ini. Harganya di atas 200.000. Di atasnya tuh harganya 3, itu harganya 295. Ya mau 300 ya. Di atas bukan di bawah. Kesel banget. Guys, banget intinya. Jadi untuk tag yang ke ini ada 10 tag ya. Untuk tag yang ke makanya untuk tag yang ke-5 squishy yang harganya sesuai dengan uang. Untuk squishy yang harganya sesuai dengan uang, aku pilih ini tuh udah copot, ini badan ini sesuai dengan uangku karena aku uangnya bawa 50.000, terus squishy harganya 50.000 kan sesuai. Tapi nggak terlalu slow sih. Ini saya ban Firliamanda ini udah poterannya ini guys, tapi belum aku di pack. Semua squishy itu belum aku di pack. Nanti kapan-kapan aku mau beli di pack squishy. Next tag yang ke 6 squishy yang harganya seimbang. Untuk squishy yang harganya seimbang, aku pilih banana ini tuh harganya seimbang banget. Ini harganya 70.000, ini ke 70.000. Ini tuh udah warnanya tuh enggak cerah gitu. Nih. Nah, ini yang ini tapi wanginya enak. Next yang ke-7 tuh squishy yang harganya sesuai. Untuk squishy yang harganya sesuai aku nggak ada, jadi next kita skip aja yuk video ini. Dan dari squishy yang ke-7. Oke teman-teman, jadi tag yang ke-8 itu squishy yang harganya 300.000. Untuk itu aku pilih nih. Ini namanya Kidding Brand, ini harganya 300.000. Ini aku beli itu di Rita Mall. Oh ya guys, kalau kalian belum tahu tanggal lahir aku berapa dan umurnya aku berapa, oke? Kalian harus tonton video ini. Nah, jadi umur aku itu 7 tahun, nanti Oktober 8 tahun jalan. Ini berarti masih 7 tahun, nanti kalau Oktober mau 8 tahun ya. Nah, tanggal lahir aku itu hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2011. Oke? Jadi kalian harus, kalau kalian belum jelas, kalian harus diulangi lagi perkataan aku ya. Tadi nih. Ini udah crack gitu. Nih belakangnya. Ini udah tagnya. Next tag yang ke-9 kalau nggak salah ya. Ya, tag yang ke-9 squishy yang kami beli
ta ta atau squishy. Betul-betul. Ini trik yang ke-8, squishy yang kami beli dari nggak sesuai. Untuk itu aku nggak ada, jadi kita harus capture. Kita harus skip video ini. Oke teman-teman, jadi untuk trik yang terakhir ya atau the last tag itu tag yang 10 atau terakhir tuh squishy yang pernah terakhir. Untuk itu aku pilih ini kan tuh kelihatan tak aku. Ikonnya waduh banyak nafsunya. Oke ya, jangan lupa untuk di like video ini dan subscribe, dan thank you watching sudah nonton. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.